Mavideo amasiku angapo amene takupasirani mbuyomu. Ngati mukukumbukira bwino tinakupasirapo ni video imene timafotokoza zokhuza kalata imene adalemberedwa Dr. Lazarus Chakwera, imene mamembala a chipanichi adauza Dr. Lazarus Chakwera kunena kuti pakufunika pachitike emergency convention imene cholinga chake ndikusankha yemwe akhaleno oyimirira chipanichi ngati mtsogoleri wa chipanichi. Iwo amafotokoza kunena kuti malingana ndi malamulo a ku Malawi Congress Party amafotokoza kuti ngati munthu usanachite bwino pa masankho a dziko ndiye kuti kutsatira pamenepo pakangodutsa sabata imodzi ndiye kuti chipanichi chimakhala kuti chilibe mtsogoleri. Zina zimene adafotokoza mukalatazi ndi monga adanena kuti ngati Dr. Lazarus Chakwera sakugwirizana nazo zoti pachitike convention yapadera imene ikhale yadzidzidzi, ndiye kuti iwo achitisa convention mwaokha. Malo mwake Dr. Lazarus Chakwera azangotumiziridwa dzina la yemwe wasankhidwa kuti ayimirira chipanichi. Ndipo iwo adafotokoza kunena kuti izi zachitika kamba kunena kuti Dr. Lazarus Chakwera iwo anthu adakhumudwa nawo kamba kakhalidwe lawo kaonera kuti munthu amene adalowa mboma iwo adayamba kupereka maudindo kwa anthu amene chipanichi sadachikhethere thukuta. Malo mwake anthu ambiri adakwiya nazo malijono osiyanasiyana. Choncho kalata imene idalembedwa malijono angapo ochulukirapo pafupifupi 30 imene idasayinidwa ndi anthu amalijono okwana 30 imene imaonesa kunena kuti Dr. Lazarus Chakwera sakufunidwanso kuti no apitirize kusogolera chipanichi andi iwo akuoneka kuti akapume. Imene tikufotokoza kunena kuti adafotokozanso kuti izi azichita ngati iwo sakugwirizana nazo azangolandira dzina. So leroli tabweranso ndi nkhani yosenera napo pamene tikunena kuti chipani cha Malawi Congress Party leroli chati chagwirizana kuti mtsogoleri wake Lazarus Chakwera ndiwo apitirire kukhalano mtsogoleri wa chipanichi. Izi zachitika kusatira kumkumano omwe komiti yayikulu ya chipani inali nawo dzulo, komwenso Achakwera anali nawo. Komiti ya chipani imene timatchula kuti NEC, yes, komiti yayikulu ya mchipani ya NEC imene inali ndi mkumano dzulo ndimene adakambirana zochitika zimenezi. Ndipo malingana ndi mneneri wa chipanichi amene ndi Jessica Bwira, iwo ati chipanichi sichidalephere chisankho kamba ka usogoleri wa Chakwera, ndipo ati chichita kafukufuku kuti aone chomwe chinalepheresa chipanichi kupambana pa chisankho cha pa 16 September. Akabwira atinso chipanichi chionetsetsa kuti Amalawi ali ndi chikhulupiriro mwa chipanichi, ndipo pamene aphungu ena oyimirira chipanichi akupita ku nyumba ya malamulo akaonetsetsa kuti ali mbali imodzi ndi Amalawi. Ndipo pa zayemwe akayimire chipanichi pa mpando osogolera osusa komanso spikala, iwo ati mtsogoleri wa chipani ndiye asankhe anthu omwe akayime kumeneku. Nkhani yokhudza yomwe angakayimire ngati oyimirira chipanichi kumbali yosusa ndiye kuti nso zimene zizasiyidwa m'manja mwa Dr. Lazarus Chakwera kuti ndi amenewo asankhe yemwe angakayimire chipanichi ku nyumba ya malamulo, komanso pa nkhani ya yemwe angakakhale spikala yemwe yakuyerekeza kuti atha kukayimira ku chipanichi pa mpando wa spikala pamene kukakhale masankho osankha spikala, nditinso zonsezi zasiyidwa m'manja mwa Dr. Lazarus Chakwera. Well, nkhani ndi imeneyo kunena kuti chipanichi padakali pano chitatha kulembera mtsogoleri kalata yonena kuti iwo akufuna emergency convention imene cholinga chake chinali kufuna kusankha mtsogoleri wa chipanichi. Apa pano agwirizananso kunena kuti aonano kuti ayi Achakwera alibe vuto, asogolere ndi omwewobe apitiriza kusogolera chipanichi malingana ndi zimenewa kuti akambirana. So mwina sititha kumvetsetsa bwinobwino kunena kuti chimene chikuchitika chipani chimenechi ndi chani, kamba kunena kuti kalata ija imaonesa kuti ili ndi mkwiyo kwambiri. Inafika ponena kuti ngati Achakwera sakugwirizana nazo iwo achita convention mwaokha andi iwo asangopasidwa dzina la yemwe wasankhidwa. Koma lero tikuona kuti mikwiyo ija zooneka kuti yabwezeresedwa m'malo mwake andi apapa anthu ali mitima dzii kunena kuti no agwirizana kuti no Achakwerabe apitiriza kutsogolera chipanichi. Ndiye kuti mmene likuteromu nditi chipanichi chasankha iwowa kutinso azayimira pa mpando wa president mchaka cha 2030. Ndiye kuti mchaka cha 2030 tiyembekezekenso kuzaona Lazarus Chakwera pa ballot paper malingana
ndi malamulo a chipanichi cha Malawi Congress Party kunena kuti masankho akachitika ngati chipanichi sichita bwino, chipanichi chimayembekezereka kuti chisankhe yemwe akukayimira icho chipa pa mpando wa president ngakhale ino dzaka zake zisadayandikire, ndi convention yawo imachitika mwachangu kwambiri. Choncho iwo agwirizana zotino Chakwera apitiriza kusogolerabe chipanichi ngakhale ino akunena kuti iwowa Chakwera si amene apangisa kuti chipanichi chiluze masankho, komanso kupyolera muzimene amene ndi akaswiri pazandale akhala akulankhulapo, akhala kublema usogoleri wa Chakwera kunena kuti usogoleri wawo ndomene wathandizira kuti chipanichi chiluze, kamba kunena kuti samasamala za Malawi. Komano malingana ndi Jessica Bwira iwo akunena kuti ayi sichoncho, Chakwera alibe vuto lililonse, andi Chakwera si amene achitisa kuti chipanichi chilephere. Malonga ake iwo akuti achita kafukufuku apeze chencheni chimene chachitisa kuti Chakwera asachite bwino pa masankho pa 16 ndi chani. Ndipo iwo anena kuti ayesesa mbali yawo kunena kuti chipanichi anthuso ayambe kuchikonda ngati kale, akuti mitima ya anthu ayizizirisa. Situzoti achita motani, akamba kunena kuti mitima ya anthu ambiri inali ndi mkwiyo pa 16 September, ndi situzoti agwisa njira yotani kuti mitima yomwe ija ayizizirise ndi kuti anthu akaonenso mwabwino mchaka chimene tizavotenso chaka cha 2030. Well, timve maganizo anu pa chiganizo chimene chipanichi chachita kusankhanso Dr. Lazarus Makafe Chakwera kuti ayimirenso chipanichi ngati president mchaka cha 2030, pameneno anali ndi mkumano dzuloli pamene agwirizana kuti iwowa apitirize kukhala mtsogoleri wa chipanichi. Timve zomwe mukuganiza through comment section, and mu video ya mtsiku la lero munali ndi ine Mike. Ndipo ngati mwayikonda chitani like komanso subscribe kuti tithenso kupasirani ena mwa videos amene tikukonzerani pano pa Samba Vita YouTube channel. Bye.